El tema del ronquido o apnea del sueño se le ha dado poca importancia y generalmente es tratada por el especialista, que es el otorrinolaringólogo y o el especialista en ortodoncia. El ronquido es un problema que padecen muchos pacientes. El ronquido no nos deja descansar y no deja descansar a nuestra pareja o a miembros de la familia. Puede tener consecuencias graves en la salud o en el estado de salud general del paciente, como por ejemplo ser más propenso a un infarto, el estar cansado todo el día, el dormirse manejando, que puede producir un accidente. El ronquido puede tener diferentes niveles y llegar hasta problemas de apnea de sueño. ¿Qué significa la apnea de sueño? Es que el paciente, mientras está dormido, deja de respirar. Por lo tanto, esto puede producir arritmias y obviamente una falta de oxigenación. Todo está relacionado con las vías aéreas superiores, desde un septum nasal desviado, cornetes muy aumentados, entre el velo del paladar y la lengua que esté hipertrofiado, un paladar colapsado, y ahí es donde interviene mucho el ortodoncista. Si nosotros hacemos expansión de un paladar, automáticamente el piso de fosas nasales también se expande. Esto es muy importante, sobre todo en niños. Existen otro tipo de aparatos que son mediante la inyección de aire, como el CPAP, que nos ayuda a tener una mejor oxigenación. No siempre puede ser utilizado por los pacientes porque no se acostumbran a dormir con una mascarilla y una manguera durante el tratamiento. Otra de las alternativas son los aparatos de avance mandibular. Consta de dos guardas, una superior y una inferior, que mientras estamos dormidos lo que propicia es que la mandíbula se posicione más hacia adelante, permitiendo que el aire pase más libremente en la zona de la faringe o en la zona posterior entre la lengua y el velo del paladar. Esto puede ser suficiente para resolver una apnea del sueño. Tenemos que hacer un diagnóstico minucioso, hacemos un cuestionario y ahí hacemos una valoración si el tratamiento del ronquido tiene que ser tratado por el otorrino o por el ortodoncista o por ambos para llegar a una buena solución.